Mamak ka tingga, bari maaf kami nan basamo. Saluang kok ado salah pakiak, organ kok ado salah kincah, kami badendang kok kurang pandai, tagisia Mamak dek pantun, tasingguang Mamak dek kacikak, maklumlah pantun dapek di siko sajo. Bacarai-carai nyo awak, lain wakatu diulang pulo. Ilia-ilia ka Pasia Rantiah, Mak, ka Pasia Suik nak ka jauah. Barila-rila urang siko baragiah, paragiah Mamak untuak balanjo. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Goyang gemoy, eh? Tabrak-tabrak masuk. Assalamualaikum. Malam bisuak diulang baliak sanak. Di Angek Bukik Gadang di Banto. Ni ambil kali. Ya.